Masibayang binida ing Barangay Pangpang, Ketiking Syudad Angeles, ngening Biyernes, inyang mitipon-tipon lareng libo-libong kabalen, king makule at masayang pamagmasusi ning Fiestang Pangpang 2026 nung nukarin sentro ing tradisyonal ati-atihan festival at ing gulisa ka Viva! Viva Santo Niño! King pamanagon dareng residente, turista at bisita, iba't kareng miyayaliwang lugar king bansa. Meging makule at katmong saya, ing dala na ning Pangpang. Anjang ninong manalbe, anak, matuwa, pamilya, mibabarkada, agnanagnan la king ritmo ning tambol, terakan at kulayan. Pinagse-celebrate namin yung kapistahan namin dahil sa aming mahal na poon Santo Niño. At kahit anumang pong unos na nangyayari sa aming barangay, nakakaahon kami po sa aming mga pamilya at mga kabarangay namin. Metong kareng antabayan ng party ning fiesta yung tradisyonal na pamamintura, kareng lupa ang pong katawan. Inya, alos kareng hanggang tinagon ating matuling king lupa at katawan. Simbolo ning pamakyabe king pamana ning ati-atihan. King balang timan at tula ramdaming malalama kultura ating diwa ning pasasalamat. Actually, it is a very momentous event pulling in Santo Niño, kaluguran ding taga-Pangpang. Very Filipino ya po, hindi katamong selebrasyon, kaya pingako pinsasabi na din, yung Viva Pit Senyor, yung rin nasabihan, manyawad tamong kasaupan, king kaya katamong kaluguran na Santo Niño. Agpang karengmanong kulan, ing makuleng pintura at terak, metong yang pamamugi at pasasalamat kang Santo Niño, ing patron ding Barangay Pangpang. Para karela, eya mo simpleng tradisyon iti. Metong yang pasalamat, king biyayang atanggap, king mabilog a banwa. Na yung Barangay Pangpang po, metong ya pong itingalanda, nalalawian po, karas po kayong Barangay Fiesta. Pauli na po rin kaya kaming gaganapan na activities. In 9 days po, ating kami pong 14 activities in 9 days po bago mirasing kaya kaming piyesta. Elarit pa talwiray nga na ating kanya-kanyang kulot at uling king lupa. Aanti mo malatiman o maragula Santo Niño, amanin ton saya king fiesta. Ako po, Patricia Mawangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuging balen, susuyo.